Su Komrat kasabasında uyêr hepsi sanitar istediklerinä. Burada, uydurarak devletin üülen tarafında kullanılan suylan, suyun kalitesi taa üüsek uurda. Her ay geçirilerlär suyu paklamak hem profilaktika işleri. Cümnä saalıı merkezin uzmanı nışannadı, ani bakılêr suyun himiya hem bakteriya kalitesi dä. Belli edilärseydi bişey, suyu o saat hlorkaylan paklêêrlar. Отбираем пробы на остаточный хлор со всех РЧВ, резервуаров чистой воды, то есть. Kontrol ederiz suda kalan hlorun sayısını da. Bundan sora, eer su uyarsaydı normalara, kolvereriz insannara kullanmaya. Мы оповещаем население об употреблении питьевой воды в питьевых целях. Cümnä saalıı merkezi kurdu bir annaşmak kasabanın su kanal kurumunnan, angısına görä dä kontrol ediler suyun kalitesi. В Комратском районе по всем водопроводным сетям производится ежегодно. İki sıra yılda, Hederlez hem Ceviz aylarında, biz paklêêrız hepsi trubaları hem suyu toplamak erlerini. В мае месяце и в сентябре проводят дезинфекцию резервуаров чистой воды и водопроводных сетей. Cümnä saalıı merkezindä her gün yapılêr analiz üç dolaydan alınmış sulara. Содержание токсичных элементов. Toksik elementleri yok ne Çadırda, ne dä Valkaneştä. Ne Vulkaneştä. Herzamankı monitoring verer kolaylık uzmannara kontrol altında tutmaa suyun kalitesini hem, eer bişey peydalanarsaydı, tez eldän durgudup suyu, geçirmää onun dezinfekţiyasını. Maya Sadoviç, Alöna Terzi, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.